Fel y cwrs cyntaf, dwi'n gwneud tamad o geigion, a tamad ydy o, mae fatha rhyw fath o canapé. Nionod wedi carameleiddio. Oce. 3 nionyn. Yna ddigon o nionod yn mynd i'r starter yma. 3 nionyn. I 1 stêc. 3 nionyn. Ond na fo. Pob ai das di hun. Tafellwch y baguette a rowch ddiferyn o'r olew o lewydd. O, just o oil ar y rôl, ia. A'r barad dan y grill, nôl â ni at Nicky. So dwi'n newid rhoi creme fresh i fewn yn y bowlan. Dwi'n mynd i roi horseradish i fewn hefyd. Mae Malcolm yn osgoi'r bowlen ochr gamu heibio'r sides a mynd yn sydd at y ffrim pan. Get in! Dy fod yn sogi da fel hyn. Na, di o ddim, Malcolm. A bydd y nionod yn feddal, ychwanegwch siwgr o finigro balsamig. Bydd hyn yn dechrau broses o carameleiddio. Cyflwyno o nionod wedi carameleiddio i'r saig. Beth i saig? I'r saig. Sosban di saig. Dish. O gyda fi'n fish. The dish. Dish. Good meat, high heat. Mae hwn yn damad o gig da iawn. So di hwn yn mynd i gymryd lawer amser a mae eisiau lot o wreas ar rhywbeth hwnnw. Mae gen bawb ei dechneg ei hun, ond yn nghegin Nicky, high heat, burnt meat. Oh, hell. Oh, sbïwch ar hwnna. Not good. Ei, Bryn Williams, beth ti feddwl? Swn i'n pasio yn dy fyta di ta be? Dwi'n mynd nôl fyswn i.